Ямыты параларынды шываты зем. Шачынға деп ұрғыт азелиметивне дәршу башқарды пәрі ювелер лавкене шарадаган зен Капкан Алексейн. Подармах Шубашкарды Ленин в распегенче вырначно ювелир лавкинче был заиртне. Унда кандыр абадзительне ле маска дыгынна, камуфляж тумланны и гержин чупсагене. Хайгискерзем кандык витринны аргатса, ылдын хадерзем шаратса духна. Анжақта судушы шуғал загайман, варзем хыщенерлезе взем шитала шылдыт незынана. Шапла майба шыбана зене противник сем хавардах тупса балартна. Преступник сене дытма бужар машин не дечин дерне. Унын картлашки не узугурза оперативник сем сакрым шкудах барна. Лер 78 юкмен, шежебе хирештон. Ирген Курал жүзем және хорт парындарына. Хватерде шыра вертерне, бұрланы бұрлыға юна жарды пілімре дупна. Шыбаназем күржі регион зен женгілінскер зем. Прихер хиге жылғы Челямис облышынче бұрнат, тебрихер твады жылғы Чембердорхен жән. Икшнеде малыра хытты преступленішін пірлегін амар судпайы планы бұлна.